Hello everyone, lamsogo norok jotono tei sani kwtal video o. Tabuk hwnkhe sarikni kisa thwi bwsai akui ang nokni samung rok khaina nai tong ta. Hwnkhe ani bwsano hwnkhe bini nana twlangwi thangkha paplungno hwnkhe, khe ang khe tabuk nokni kam ma khlainai ta. Ama hai phano ordek kam rok khlai kwlangwi thangjak. Ang sudu nokhla rok kisa phairwnai ta, nokhla rok leta pata wngwi tongkha naigidi pura watwi ni jara tei nokhla pharwi maya hwnkhe ba. Ego tini bo tabuk phano se watwi phai thangjak, ego kisa kisa phai thangkha ta. Hwnkhe kwbang phaikha hwnkhe se pharwi se maya mung watwi ni jara tei daily nokhla pepek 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 papak pepek papak wnglai tongwi se pharwi maya ta. Hwnkhe phungo bo ang phanani tongmani phung hwnkhe betwlai satung tung hwnkhe pharliya ta, hwnkhe tabuk hwnkhe nokhla pharnai. Nokhla pharwi paikha hwnkhe manwi rok hui mamwi songnai ta. Hwnkhe tabuk nokhla pharnai. Swnai tongdi norok. Naidok phone hwnkhe ko ang table bwsa nawi berajak. Hwnkhe tabuk nokhla pharnai. Nok bwskang leta pata wngwi tongkha aske. Kaham khe nuk sai maya. Ang khe back camera ni video bai se, back camera bai se video khai bwla. Mo ta, o tabuk je o jaga ni leta pata rok tongnai mo khum. O dosa phari khiklai rwmani hwnkhe ba bini ama song hwnkhe oro kwbangma wng tongkha hwnkhe phungo hwnkhe ang ek khuru rwkha ta ran thiknai hwnkhe ran kha hwnkhe phari man bwla. Tabuk mo khibinai. O tamo hinai o hanta rokno dana bagwi tak manwi kaisa ma nanai. Nai tongdi. Koyek din o July mas pura watwi phai chokha chini yang. Nong yang le watwi rok bahai sabagiri chini yang pura July mas. Watwi kisa thagano phaiyano nokhla rok ras ranriya. Daily daily watwi phai tongo. Rubber o chirai maliya chwng to. Ani khum rok pura jabra khai tongkha, jabra jabra ma wngwi tongkha khum dosa rok. Khum gana gana jabra rok khe khwna se thwima rwsinai. O jaga ni hinkhe phari paikhe duk tabuk ayang side ni pharnai ang. Eko. Eko, o jaga ni pharwi bo se pharjakya hai khe se nugwi tong sio naidi. Je pharmani pharkha ta o jaga ni. Eko. Hinkhe tabuk khe eko yang ni o jaga o kisa tongo hinkhe tei nokhla kwchar ni omono guri pharnai ta ang. Hinkhe tabuk ang nokhla rok pharwi nagana guys, nokhla rok pharmani. Tei besi norokno phunukliya. Nokhla rok pharpai akui norokno, norok bai malai sinai ta. Nana bo samung khaipai, khaimani se nogo eko naigadi. Bol rok rakaui tongo, bol rakai tongo ta. Ama se rwkai pepejak, bo tei se tam khainani rwka. Kam rok ta khaidi hinkhe tei se khaio. Kok khanaya da, kam ta khaidi hinkhe hanjak khe. Tei se jole jao, tei se bari jao. Haino kam khaimani wngwi phano kam khlai ta. Hwnkhe chwng khe bono khairena muchungya ta, mane selejao ta borok bwrwi chwrwkno aste, aste, aste khe kam khaima nungkha hinkhe tamjani selejago, hwnkhe ta khlaidi, jolejakma hai bo wngo ta khlaidi hinwi bo khlai hinkhe tam khlainai. Kam khlai mang tongo wngwi. Norok ani background o khwnai manna wngmani. Hwnkhe nokhla rok pharwi nagana duk. Tabuk khe kam rok pai paikha guys, ko nokhla rok pharwi manwi rok huwi akui paikha ta ang, hwnkhe tabuk hwnkhe mai songnai, oro se songnai tini khe. Tabuk mai bwsai rwui achugwi tongnai, mui khe horo songnai, mui khe ani bwsai tok bahan twi phai hinkhe tok bahan bai khakuluk songnai, khakuluk ni ang pai twi phaimani ang no pai, khakuluk chana muchungo he. Khakuluk pai twi phaimani omo bai tok bahan chanai, taklai bwsani waisa ba khakuluk chajaya kho hinwi khakuluk pai twi phaimani ta. Kisa tabuk mai bwsai rwgwna. Mai bwsai rwi paikha guys, eko tabuk hinkhe kunu khaijaknai kwrwi, tabuk khe achugwi tongthai hinkhe paplungno bo bini nana berarina twlangwi thangmani, tabuk phano nogo phaiya kho hinkhe ba tei kunu khaijaknai kwrwi kolomkha, swrwksa achuk tongma phataro nukha achuk tongnai tabuk. Guys, tabuk hinkhe ang mui songwi tongo, mairung khe to songwi akoi paikha, hinkhe mui hinkhe ang norokno eko mui swnamma rok phunukliya ta, tabuk no bwsai rw drop eko. Hinkhe ani bwsai bo dukani phai akoi hisab rok khlai tongo ta. Hinkhe ang khe paplungno bo mai chalai rok tongkha hinkhe babani bagwi. Norokno phunugwi manliya ta. Eko khakuluk bai tamo hinwi tok yathek bokhorok si ma song si do. Bahan kaham chana hwnma se customer rok phaiye akoi se chwngno niji ma chaliya ta. Hwnkhe tei buthana phano butharliya ta. Tei borok paini kwrwi kha hwnkhe ba. Amoni bai yathek bokhorok bai se ma cha sio tini tabuk songwi tongo ta. Guys, tabuk hwnkhe norokno ang ani mui songmani khulugwi phunuknai. Eko bati okhorwi tongkha khakulukni. Yathek, bokhorok, bwskwi tongo. Tei tok bahan no. Bahan bo kisa tongo. Mix ta. Tini hai phano bakha yathek rok chaya hinwi tongmani se. First time o. Yathek rok chaya hinwi tongmani ta. Eko tamo hai customer rok bahan twlangwi thangpai khe hwnkhe ba. Chwngno ma chaliya ta phalai borok. Ang chaya hinwi tongmani si, tamo hwnmale tok bahan chaphano, yathek bokhorok chaphano, tok bahan chakheno yakung yak sama bari. Chwng to daily ni chai tong bwla, aboni bagwi chana muchungya ta. Bwtwi je okhormani kisa dry khlainai. Khakuluk bo kuphurwi wngnai ta. Teisa kaham khe kholobwi rwi, teisa norom wngya se khakuluk. Norom to wngjak hai phano teisa eko pethe tek khlainai ta. Finally guys, tabuk hwnkhe ani mui songwi paikha, eko naidi. Khakuluk bai tok kada kuti ta yathek rok. Eko. Tini no puila khakuluk chanai do ang, taklai bosorni manwi chaya kho ta, tini no puila wngnai. Mai khurui nakha guys, tabuk khe mai chanai, mukhe lebu kisa rai nakha eko yang khakuluk bai tok yathek songmani. Yang ani bwsai bo mai chai tongo. Tabuk ang bo chanai. Bo diphuru mai chajakya se. Ang khe kisa chawi nakha ta Pablung ni logi o. I Pablung logi tei Pablung le cha chajakya, yang le thui tongjak. Kisa chai nakha ta ang. Bo khe mai chajakya diphuru. Musu yokha. Bro. Khakuluk. Ang khe khakuluk no eko athok kwran bai songkha hwnkhe thokjago. Guys, tabuk khe mai chapaiya koi paikha. Ang chwrai. Ang kisa, ang kisa ni hema se kirijai kabui tongo. Bini babu ni hormani ta a se hwnro tei borok bwsani bwswini ninghorwi maliya. A se hwnro. Ang khe a blue ni hwnwi naimani ta omo se kirijai kabui tongkha eko. Mokol kiting kiting naidi, bukhuk gana o lipstick kwphajak. Ii, sita da ba khe. Bini bua tao se kisa achaio. Bini bua. Bini baba khe. Phadi, phadi. Eko yang na hadi. Tata hadi. Tata hadi. Hingke tabuk ang bono muthunai hingke hor bo wngkha ba hingke eko norok bai kisa khwna phungo malai sinai ta. Good night, ni jotono hor kaham. Good night. Good morning guys, phung kaham. Tabuk hingke phungni thwi bwchaya koi mwkhang rok suya koi paikha. Ke tabuk hingke ang mui songna naio. Eko ta mui songnai hwnbale tini khe ama eko tamo hwnai norok mono tamo hwn sabaidi. Chwng hinkhe mono thama hwno, hinkhe baksa borok hinkhe khama bo hwno, hinkhe baksa borok hinkhe bo tamjani man kusu bo hwno, man kusu bo hwno ta. Chwng hinkhe mono thama hwno, hinkhe thama biyak, eko thama bwlaini bokong, eko tamo hwnai mono rwgwi songnai ta ang tabok. Mono ang mari thokjago chana muchungo hinwi. Eko amano sakha hinkhe bo tobori phaikhe ta hinkhe yang khe ama mui songwi tongo thapao tamjani phatok baja khlai bo. Ang khe mo gas o songnai hinkhe bo ama ang bwkrajwk mai bo songwi paijak, mui bo phatok baja songwi paikhe, songwi paijak ta eko horki bai mophungwi tongo ta, hinkhe ano karidi hinjak ta, ang bono karwi rwnai. Tabuk mo ang swnamnai, yak da tamo hinai motok no saimaya. Kwchwng thubui se ma swnamnai tabuk mono ang swnamnai ta. Eko pura kotor ma si. Koroma. Mui rok swnamwi nagana dok. Eko naidi mwkhang tamjani thai rwkha tei bisi sai tongkha. Tabuk o mono swnamwi nagana. Mono swnam paiya koi. Norokno phunuk sinai mono swnam paiya koi se hele baiya koi se rukna nangnai rukgwi paiya se bwtwi sebwi se mono songthai. Swnamwi agana. Tabuk hwnkha hinkhe swnamwi agwi paikha de ang. Eko. Swnamwi agwi paikha, mo dego bo chakya, hinkhe o jaga bo chakya, hinkhe ba ang eko amani chuwak songnai dek kotoro ruk sinai ta. Mo hai phano pura kisa se wngwi thangnai kisa. Tabuk hinkhe to kwbangma. Olo khe rugwi bwtwi sekpa hinkhe kisa wngwi thangnai. Tabuk khe twi kisa rwi kutung khlai tongo ta, twi kutung rwnai tamo. Twi kutugwi tongkha dok ani eko. Twi kisa sa se rwjak. Oroni bwtwi bo khobla aboni bai kisa sa rwi rwkha ta, hinkhe twi kutugwi tongkha. Tabuk khe mo rwi rwsinai. Bo rwgwi rwkha. Hinkhe tabuk bwswk tong naidi dok. Olo khe bwswk wngano norokno ang phunukano. Ani yak swnamani yak kisa kisa tamjani motogwi tongkha. Tabuk khe ang norokno phunukano ani mui mane rugwi rwmani bwswk wngkha. Eko naidi. Kisa se wngwi thangsi do sijakya wngwi tongkha. Motak bwtwi sepkha hinkhe tei se kisa wngwi thangnai. Guys, tabuk khe mui songsinai ang ni bebak. Mui songna bagwi bebeng ready khai paikha. Gas mwchangwi nagana. Norokno tabuk phunukano yang mosorok, piyajrok, bermarok ta hinkhe o jaga hinkhe hai risum tokjak. Hinkhe ani eko face kusu khama bokong hinkhe eko aswk nongo bwtwi sebwi nakha da. Hinkhe tabuk songnai. Songpai khe hinkhe se mai chanai yang cherai bo bini babu bai kabui tongo yang khe risum tokjak. Tabuk khe ko karai o bebak ripaikha ang. Ani berma mwnamwi tongkha do, tamo hwnmani berma kisa kwcham wngjak bwlani. Aboni bai kisa smell khai tongkha bermani. Akran bo rwjak, akran hinkhe to kwtal, bermani kisa smell khai tongkha. Tabuk risum rwnai, risum khe rwya kho ang. Kisa mono yokrai nangnai. Ani bwsai phaikha tabuk khe rubber rawi. Tini no rubber rao, ani bwsai tini no rubber ma rao. O July mas ni. O June, July rubber si rajak ya bo. Tabuk se poila rao. Tini July mas 29 tarik. Tini se phai. Tabuk ai risum rwnai. Berma kisa mwnam tongmani, risum rwkha khe kisa motom wngkha ta. Mai chana bagwi mai khuljak tabuk hinkhe mo phatok bajar, mo mosideng, mo hinkhe face kusu eko. Tabuk chalainai ta chwng.